Merhaba arkadaşlar, ben Dirhan. Bugün sizlerle oyun ismini unuttum ya. Last Day on the Survival oynayacağız. Yükleniyor. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle böyle. Sakın olabilir. Kısa şeydi böyle. İsmi de Mert. Eskiden oynadığım için az önceki şey geldi. Zombi öldüreceğiz. İban mersini topla diyor. Görev tamamlanmış diyor. Şu an çöpe atılmıyor. Evi incelemek lazım. Evi inceledim. Kabul etmedi. Sandığı inceliyor. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Bisküvi toplamamız lazım 3 tane. 3 tane değil 3 kere. Bir küçük toplamak kaldı. Şimdi bir tane balçı üreteceğim. Ağaç kesiyor. Duvar parçalarını topluyor.
Evet çıktı. Şimdi depo yapacağız. Pardon küçük kutu. Etlerini alacağız. Envanterim doluymuş. Evet. Yerleştirelim. Şöyle işimizi görürüz. Arkadaşlar bir saniye. Devam edebiliriz. Maden yatağından kireç taşı çıkar diyor. Ben yavaşça gideceğim geyik falan görürsem diye. Seviye atlamışım. Lif lazımmış. Biraz sıkıntı. Bunu hallederiz. Animatik kutuya koymak lazımmış. Elimize yiyecek falan alalım ki sonradan şey olmasın. Bir saniye. Haritaya dönelim. Oyunda birkaç dakika ya da saat süren yolculuklarla yanak bir şey yapıyorsunuz. Emanet alıyorsunuz. Enerjiler çok önemli. Saat 5 dakikada bir geliyor. Evet, kazalım ne kadar. Orada silahlar var. Sopa var.
Tamam arkadaşlar. Devam edebiliriz. Gidilecek yeni şeyler gösteriyor. Ne yapmamışım? Bize kaymak genellikle daha iyi oluyor. Daha çok seviye atlıyorsun. Ve 100. seviyede de arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Devam edelim. Telefonlar şu an bir işe yaramıyor. Böyle söyleyeyim. Bir saniye ama. Neyse hemen. Yapalım. Ne atayım? Ama her yerden alabiliriz. Şöyle yapayım. Şu an yok. Taşı bizim oradan da alabiliriz. Şöyle yapsak şöyle. Şurada. Aslında tamam, bunu acil zamanlar için kullanayım. Devreye ihtiyaç olabilir. Başka bir de bug var.
İleride varmış bir tane. Şu an oradan silah çıkar. Şu silah çok lazım. İstediğim gibi de çıktı. Bunlara ihtiyacım var. Bu lazım olabilir. Başka nerede var? Güzel. Arkadaşlar oyunda harita büyütülemiyor. Büyütülse mükemmel olur ama eğer büyütülebiliyorsa ve yolunu nasıl yapılabildiğini bilen varsa yorumlara yaz. Yorumlara yazsa sevinirim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bizim oradan kilitlendi. Uçuş almışsınız ama bu uçuş yapabiliyoruz bilmiyorum. Şu an. Evin çıkması şu evin güzel evi. Çıkmışına bir akşam geçirip sağlık eylemek için kontrol güvenliğe bir ortam. Şimdi ilerledikçe daha zor bölgeler çıkacak. Gök kuşasının yaşında yapabileceğimiz bir yer var mı bilmiyorum şu an. Daha iyi. Şöyle girelim. Niye beklersin? Kilbisi yerleştiriliyor. Şimdi kilbisi incelemek lazım. Silahlar da böyle. Silahlar mermili değil. Bir yerden sonra silah kapanıyor. Aslında mermi gibi bir şey. Köreste ve civata lazım.
O oradakileri alsaydık. Bir de marangozluk için demir diyor. Burada bir şey varmış. Böyle bir var. Örnek istiyorum. Evet. Oyunda ilerledikçe zombi saldırıları oluyor. Yedinci seviyeye gelene kadar basacağım. 7. seviye olduğunda devam edelim. Arkadaşlar 7. seviye olduk. Çok iyi bir şey çıktı. Böyle daha hızlı gidebiliyoruz artık. Normalde daha yavaştık. Eve girelim. Duş. Artık avları burada yapılıyor. Şu balta olması lazım diyor. Sen de tek yapalım. Kaç benim tıklayalım. Suyu çıkıyor ya. Neyse. Seni alalım. Kaza alanından kullanabilecekler. Ve ormandan bulabilecekler. Nasıl bir silah mı? Buna civata lazım. Ha, lütfen. Ne mi olur?
şöyle gitmemiz lazım. Zula izleniyor. Bir de ağaç kısmı. İyi almış. Kazanma kampı çok iyiymiş. Tamam işte hoşuma tuttum. Hiçbir lazım değil bize. Başka adamlar da var. Ampul alır. Buna ihtiyacımız yok şu an. Yani ne olur ne olmaz. Seviye atmışız. Artık özel balık tutma noktalarını açabiliriz. Şimdi eve gideceğiz. İlk gün 20 şey almış. Eve gideyim. Düş planı hala gelmedi. Geldik. Evet.
Aynısı olmuş. Ve de isteyelim. İşte burada. Birisini bitirelim. Bitmez ya. Daha birkaç şey daha lazım. Bir süre geldik. Bitmiş. İsmim olsun. İsmini bulamadım ya. Aklıma geldi. Yine gitti ya. Sağlıklı aklıma geldi anne. Yemeğim yok. Bir gün sonra. Faydalı yok. Yok dışarıda olmaz. Buna da böyle ismi vereceğim. Şöyle. Evet. Şöyle. Hadi tıkıkları bakacağım. Arkadaşlar birkaç çekim izleyeceğim. Arkadaşlar 6 reklam izledim. 2 reklamda tekrar büyüyor. Şimdi ben küpeyi çiftleştirmeyi deneyeceğim. Arnold ile klavye. İsmi de Brad ile yok. Arnold ile klavye. Brady. İsimleri neye göre koyuyorum diye düşünürseniz
sorarsınız. Alfabetik sıraya göre harfler diziyorum. Mesela ben de Dread'i 2 yazacağım. Şöyle bir şey var. İnsan köpeği şey yaptığınızda neydi? Değiştirdiğinizde o ilk köpek gidiyor. O yüzden şu Dread'in analizini şimdi kazmayla kiriş taşı tepelerine gidiyor. Hemen kiriş taşı tepelerine gidelim. Kiriş taşı tepelerine gidiyorum. Demo çıkardım görevlerde. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Seviye atlamışım. Şurası da. Bu kalsın. İkinci odayı açıyoruz. Bunu alacağım elime. Şu an işime yaramaz. Silahın finalde. Neyse
Birazcık demir. Demir burada yok mu ya? Burada var. Şöyle bir yapalım. Demir var galiba. Bu silah ve malzemeler iyi olacak. Arkadaşlar bir şey bakacağım. Turuncu olsa güzel olurdu. Bir de köpek severdi, güzel olurdu. Paket şiştiricisi de güzel olurdu. Etrafa bakın, iyi. Lapar süper. Evet. Galiba ismi Braid yok. Bu Brady'ydi. Bakayım. Ya bu da Brady. Nasıl oluyor bu? Benim kaç tane Brady'm var? Arkadaşlar bir tane daha şey almak lazım. Sandık.
Nerede benim? Şimdi ödülleri alalım. Dur şöyle. Ya. Saç toplamak lazım. Çok karıştı ya. Nasıl sen braid olabiliyor? Tamam. Freni şuraya inşa edebilirim. Edemeyiz. Ben yerlere temel düşeyim. Şurayı yapmam lazım. Neden öyle bir şey lan? Çünkü ben buradayım. Şöyle yapalım. Duvarlar. Ben buraları nasıl yapabilirim? Tamam. Almıyoruz büyüdü. Demir blok erik tutuyor. Burada ne kadar demir blok var? Şuraya koyalım. Tamam. Gelelim buraya. Tamam. Şimdi şunları buraya. Buraya alalım. Ve buraya koyalım. Sonra radyoyu öner. Şimdi o göreve geldik.
Arkadaşlar Bradley büyüsü böyle oynayacağım. Arkadaşlar Bradley büyüdü. Can şöyle. Ve bir saniye. Brady ile Brady çiftleşemiyor. Neyse hiç sıkıntı değil. Ben onları sonraki bölüme kadar üste yürüyen bir şekilde bırakacağım. Bakalım ben şimdi nerede? Biri burada, öbürü orada. Bakın yine hata oldu. Yine Brady var. Brady. Yine Brady. Brady. İsmi de çok değişik. Neyse. Arkadaşlar bu bölümde ne yaptık? Özetleyeyim. Çok şey yaptık. Ormana gittik. Orman görevini tamamladık. Sonra kayalığa gittik. Orayı da tamamladık. Uçak enkazına gittik. Oradaki görevleri tamamladık. 2 adet köpek çiftleştirdik. Sonra onu büyüttük. Başka ne yaptık? Arkadaşlar şu silah da gidecek. Bari geyik alayım. Silah gitti. 4 adet ödül var. Az sonra duş yapabiliyoruz. Ben Levi'yi kullanmayacağım. Levi çünkü bazı durumlarda kilit açmaya yarayabiliyor. Nasıl soyutlucu? Neyse. Ve buraya işte. Nerede? Şöyle. Bir deneyelim ne kadar. İnşallah hala geyik ya da zombi gibi bir şey vardır. Balık şurası. Duş yapabiliyoruz. Hemen yerleştirelim. Duşu da şuraya bir yere yerleştirelim. İşte. Arkadaşlar bu video bu kadar. Görüşürüz. Bye. Pardon.